TV of course nituruga omuri Burengyerwa Izooba feel Ankole listen to Ankole enjoy Ankole ogu ni Beyazini ZG ndi aha kandi presenter wawe wa Ankole Media webare ku subscribinga webare kuguma notureeba webare kutusapotinga nitukusiimira kimwe kandi iwe oku otakatuhikireho you're missing a lot ninga guma osheyaringe ebintu byaitu ebi turikukora na friends baawe nabo ba enjoying what we are doing and basically what I've Beyazini ZG Nyowe nimba ndi omu industry eya entertainment, nimba ndi part eya ebikushemeza, part eya trending, part eya stylist, part eya ba celeb na na mbwenu ebikwatirine na n'ebyo wabikyenga. So today I don't want to waste time, we are talking about trending styles, trending fashions ezi star ashemereire kujwara then iwe okarebeka nka star of course. Nobu okuba ori otakabaire star wajwara nka star noba star and ekikunshemeza natahisa omwe ahari ba fashion stars abakusingayo omu rurembo orwa Mbarara. Sebo twakutangirira. Yeah man. Kiriya kiriya. Everything cool. Cool. Yeah man. Mwebare kukiteera. Yeah man. Mwebare kurwana. Just kuyiriba. Kuyiriba. So ori aha Ankole Media TV kandi ogu ni Beyazini ZG. Ori nitwenda kumanya amaziina gaawe mwembi. Yeah, amaziina actually Harry Styles, I do fashion and design around town in Mbarara, Uganda. We're happy to meet you. So, so generally nituza kukoresa obwire bukye kwonka tworeke abantu ekintu ky'amaani. Omuntu naaza kwebuuza Harry Styles arahi? Harry Styles akata Harry Styles nabi ari mu kibuga Mbarara City. Mbarara City abaingi nibakimanyaho nk'ekibuga kya Kakyerezi. Okitegeera? Aha, so Harry Styles ari aho omu rurembo rwa Kakyerezi nk'oku murikutureeba iwe omureebi waitu wa Ankole Media nokora eky'amaani. Harry Styles generally nostayiringa type ki y'abantu? Actually generally nitukira kukwatagana na street wear, street wear. Street wear. Then ekikungu karaba aha street, muhara wa nanka yaija omu duka akagira ati hey this. So generally imwe target nagireeba. So no targetinga street wears. Omuntu nabaasa kugira category y'abantu agire ati Harry Styles najweka aba corporates, najweka aba stylist, street wear nyowe nimbaasa kuba ntakigyenga. Kwonka omurimo nayenda kumanya category ey'okujweka. Ku araabe naagwa omuri egyo, nawe aija. Me, me I think in fashion tokubaasa kushara busha okagira oti nyowe ninjweka aba boona. No, no, no. Ba clients ni baingi kandi buri client naine eki eki arikukunda. You get? Hariho street, street wear z'obwire obwingi ziteerwa these teens, teens. Abavubuka aba Aleseve kare abari omu late 19 aho okitegeera bambasabura akakumba omwana akira agira nk'akakumba arabaasa okweyekanga then hariho na street wear ezikuba zirimu orugyendo na orurasirase abaana bo ku bari ari twenties nka nka late twenties aho then hati kutumara twaruga omu group egyo tuza omu ba thirties Yesu nobaasa kumufunirayo akakooti akajwaremu, nobaasa kumufunirayo akakooti akajwaremu araza aha street. So nanyenda kumanya Aloys, Aloys styles, Aloys. Aloys noza kumpenda. So ekinkwenda kumanya omuri twatugire nitwenda tumanye most trending styles. Current. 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 Top 5. Top 5. Yokugira ngu egi niyo eriho wajwara aka akakumba nooba nooba okihiire. Ati current actually brands ni nyingi. Obaasa kugira brands ni nyingi ahabw'okuba nanye ndi brand me myself. Yaani nitwenda top 5. Top 5 zo ninkubita. So current actually tubaire twineho Dior. Dior. Current ey'okukiteera obwire obu is a essential. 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 Obumwe nori nka media oreeba bagira ngu omuntu yateeka nkakantu kariho essential. Ako nako kariho drew. Drew, you get? D-R-E-W. D-R-E-W. You get? Yeah, LV. Louis Vuitton. Egyo nayo ni brand. Egyo nayo ni brand like LV. Niyo erikutrendinga these days. Nizo ziriho these days. Haza ezo brand z'obwire obwingi actually hariho na Kelvin Klein CK. Okay? Haza ezo brand z'obwire obwingi nizitamburira aha myaka egi nizikira kutamburira omu baana ba kare teenagers obwire obwingi. Okay? Teenagers na n'abantu abari 21 kuhika aha myaka 25 nibo abaana abu nibashahura eki ekikundo eki. Tikyo obwire obu wakijwara okaraba aha street oraba nawe oreeba buri muntu nayenda ngu akwakure. You get? Coz nooba Obu najwara ekiriho. Ahabw'okuba niiwe ori dope. Nakwetegyereza. Wabikyenga? So hati ku nkuba nindeeba hati ndeeba nk'ekyo nk'ekyo ekintu kiriho Ndiyo. So nizo ezo ezikutrendinga ezo. Nizo ezo, nizo ezo. Kwonka hariho n'akantu karungi nikakaya kari. So hati omuntu yaajwaire nk'ati tinkuha owa kamera wanu nobaasa nituza kukira omuntu yaajwaire nk'ati generally naanaaza nkaha? Generally obwire obwingi wakira okashara eki ekikumba manya akabaara ka club. So assume hati kanyeshanirize ndi omutsigazi nondeeba nondeeba okundi Niinyenda kuteera akasheeshe nkaza aha church. Njware nta? Hati aho mbwenu tuhika aha type eya church waaza omu bintu ebikwatiraine na God munyankore nitumweta Ruhanga you get so waaza aha kintu ekyo oine kuteera akasheeshe okatamu akadiini kaawe kataine damage mazima ahabw'okuba nooba nooza omu maisho ga Mukama oine aka t-shirt kaawe karungi oba kari white plain oba black plain oza aha church ninga oine akakooti kaawe. Akakooti kaawe n'akapare kaawe ka ghetto otamu engudo omushosho oze aha church. Kwonka amazima batakwecura n'empare damage. Ahakuba eki naabuurize ekyo, nyowe nimbaasa kuba ndiyo ndi outside nondeeba eishokye ryangye let's say n'okundi kwonka nyenkyakare naayenda kukyara nkaza omu bantu b'ediini kandi nyine ebikunga byangye tinkumanya njware kiiha ndeke kiiha. Generally what I know nobaasa kwimuka ojware nkoku okwenda oze aha church kwonka niiwe omuntu nkokumara dressing code ya church mazima noine kuhindura okataho system ei abantu ei barakureeberemu ngu ori omuntu noza omu church. Actually ebyo ebintu noreeta obwire actually tikugira ngu ndiho nindwanisa fashion, nitubaasa kukora fashion hariho fashion kare buri mwanya gwine fashion eyaayo. Naaniza nk'omu kiraabu nimbaasa kukyera njware akapare kangye karungi ka damage ka sooti, njware ka blue kangye nainga ka Dior nainga ka Louis Vuitton ngyende omu kibara kyangye nkiteere. Nokyenda? So omuntu yaajwaire nk'ati like you're dressed like this. Actually like this noobaasa kwekwatirira ohike kwonka nabwe system neeyaaya kwonka Otateereho bling bling. Bling bling tikiine buzibu kwonka according nk'okumanya ekigambo kyakyo. N'ekigambo kiri so unique actually n'ekigambo kikuru munonga. So omureebi twine obwire bukye omureebi nayenda kumanya Aloz styles najweka aboojo bonka kuba nindeeba noguma nogamba side ey'abashaija ojayo. No, Aloz styles actually tikugira ngu najweka aboojo bonka no all categories oba ori omukyara oba ori omwishiki oba ori kaaka so long as you have your cash. Nabo ezi trends ezi wagamba bainemu ebijwaro ebi. Eeh byabirimu Nabyo kandi bo baine ebyabo hati aho omuntu agira ati Arrows hariho ekintu eki nanyenda kumanya omuri ba styles most of the times noshanga wajweka omweshongozi okijweka omweshongozi nyowe nkimureeba nikintunga ninkyenda. Naija nkahika aha botiiki yaawe nk'aha, ninshanga ekyo kyenyine eki oriya yaaba ajwaire nikyo kiriho nainga obumwe bari nimubaha orwitemu ati tumuteeremu egi ogizire. Wareeba omuyimbi ajwaire ekintu, iwe wahurira waaba admired wakyenda. You can smart gently move and come. Nikwo okuba nokyenda nikwo okusana. Either nobaasa kuhika oshange omu store kitarimu kwonka still you can make an order. You get? So omu trend eziriho nitwenda kumanya kandi enkaito. Enkaito zo ni nyingi. Emipiira. Emipiira. Air Jordan, Air Force, LK, buri kimwe bingi nnyo. Tokabaasa kubinyora busya. Just n'okutwerekaho kakye kakye kukumariira owakuba nayenda Arrows styles nabashanga. Actually nobaasa kuba nonyenda hariho enamba za business. Bizinensi kandi otakaza kunteera oti David osiibire ota no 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 hati egi noteera orikubuuza niinyenda empare nkuse you get actually byona kubisamarayizinga wafuna egi enamba nowafuna nyawe you get like 07 50 36 41 01 so buri kimwe nikyakyawaho. Nana kumara Aloy Styles akuza kutandika fashion hariho owa mu inspiring. Yeah, there are very many. Ate many. Kati ogu omwana nakora fashion so nanye kangitandike. Actually nikyo nataakakugambiireho. Nyowe nyowe ndi omuntu oyabaire akwata bakampa fees ndi ahaishomero nagishukuramu entyo. You get? So actually wambuza aba inspiring there are very many. You get? Actually Kiri fine nobaasa kuba. on the side of Mbarara City, Mbarara City or Kampala or whatever. Ah, ah, omuntu weena okugira ngu nkareeba ogu omuntu. Nkareeba ogu omuntu nareeba ngu ekikumba kiriya eh? Zoona okyakubuza amazima kare otatama akabingo hariho omushaija bamweta Fifth Collection. Fifth Collection. Yeah. Tukaba turuga ahaishomero obwire tukyashoma eh? Obanza oije ohike akweyo oyihayo oreebe akashiito akakusinga kuba kakabi. Actually there are very many, I have very many brothers and sisters around town abakukora fashion ni baingi ba Zed Fashions, Maganga Fashions, Zackster Fashions, B Taylor ni baingi they are all my child my friends you get yeah because twena nitutambura. Tukumariira na nikiba omukamira munonga so turimu nitwirira okumariira imwe hariho ekiri omu ndongo ahakuba nindeeba naimwe yes mwine mwine omukono ninga shi influential to the industry omu ndongo na entertainment yoona hariyo entaro z'abeshongozi imwe nka ba fashionistas ninga ba stylists how are you related? Generally tinkakuriire. Nyowe namakura nk'omweshongozi nka Ray G na Rwana Martin oreba ntari concerned. Sana nyowe nakyera nk'eduka ahari Fifi. Kandi nanye nakubuuza bariya baine ebyabo, baine entaro zaabo, baine oku batarikukwatanisa na munonga hanu omu Western Uganda ahakuba itwe nka Kore Media generally nitureeba aha side eyaitu eya Western Uganda. Imwe nka ba stylist enkwatagana yanyu eri eta? No no twine enkwatagana nungi munonga aha kya stylist coz nibakira kwiha aine nka show akuterera Aloys where are you omudirectinga oija omujweka agyenda aha show yeye. Eki ninkwatagana ei twine. Enkwatagana yaawe na Styles mutaahi waawe niyo ndikumanya. Eyangye na eh we are okay, we are okay. That's why nimbaasa kwija ntambure nze owa Fifi najwaire omu mpare ngiyo ngyende ngihereze kasitoma. We are okay. Ntambure nze owa Zedi niyo empare ngijune, nze owa Kaganga Fashions niyo empare, nze owa Zaxte niyo empare, nze owa Modern Pro niyo empare. Itwe turi gye titwine buzibu. Yes ekikono nkyangakizamu kwonka omuntu waaba nomanya ngu oine dream oine eki orikwenda oine eki Competition etuura. Aha actually in business ni competition. Iwe otakukiza ku competinga you rather go home and sleep. You get? Yeah. So to me turi nkwatagana yitu eri clear kandi clear munonga. You get? So nitukwatagana titwine kikono titukurwana not kugira nk'eby'abayimbi kushanga mwesige ogu yateera hit watandika kumuronda no no no. So twashemererwa munonga Aaron Styles wakutambuzamu kakye otugire oti egi ni style egi, egi ni fashion egi.